To sathi khan, aji moi apni khan ke ekta unique cheez na ekta dekhabole ase. Eta moikhan la Borpeta te na traditional koi etu ke, traditional race koile bi hobo pare. Boat la racing na, nao, pani te race khela la na. Etu to hoile bi engine para nohoi de, manu para etu lathi para chola laga na. Etu moi apni khan ke dekhabole ahi kena ase. To etu ase ekta wala to. Sai na kiman lamba ase. Muk to eneka chunga. Eneka ase. Etu to racing karne ase de, etu to alag time te nachole, khali racing time te chole, etu to sukna te rakhi na ase. Sai na? Lamba ase. Kiman feet? 120. 120. 120 feet ase etu. To etu to sai loise na, etu para bi dangor ekta ase koise, chalo ekbar etu bi sabo keneka ase na. Etu para bi dangor, etu 120 feet koile to aro bi dangor thakibo. To aro ekta to etu ase sabi. Etu to aro dangor. Etu to 150 feet ase koise. Etu to aro olop chutu wala ase. Etu to racing khele de mon lai na. Etu to khela la time nai, nohole dekhai dibo thakise. Manu khan para na racing khele, etu to engine sinjin eku bi nai. Manu hari lathi para na enka enka kori kena etu race khela la ase. Etu ke to moi la kotha para na, Baisar Nao koi na, Baisar Nao, nao bais khele na. Aru etu ki likhi na ase, Bangla para na, Assamese na, Hindi moi puribole na pari ase. Ki ase apni khan jane koile comment te janai dibi to. To ete bhai ekjon ke log paise, tai para koi thakise tu date 12 na this month. Tani racing bi kheli kena aise, jita aise na racing khela? Koto dia? 81,000. 81,000 racing te jiti na aise koise, etu first winner thakisile. To ene khan unique unique saman khan moi eta kiman dur bosti te ase apni khan ke dekhai thakibo, apni khan sabole mon jai koile enka moi ke follow kori rakhibo.